ganja mongrong puni, athe ganja ke nangchebohong he. Lasi jirpi neke thare aphan mute, chiri ronglo ganja abong kethe. Arloso na longle, faltu lo. La ili ason dovet thakvet ingthir-et apinso aphan ke nang reject-i. La ganja kemonghor ejun apinso aphan te arloso atum ta propose-i ingcham. Nangnelo, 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 nangnelo nangphan ke. Nangnelo, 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 nangnelo nangphan ke. Relationship pen te sikhor chorong puni, athe sikhor ke nangchebohong he. Lasi jirpi neke thare aphan mute, chiri ronglo sikhor ahom kethe. O relationship pen te break up daksi keme, athe neke lahai ke ning dokde. Arak aphan mute alangsi kejun me, lasi neke junverlo hor alang. Raje keme asami, a-ot adur meme, athe do-o latum ke a-boyfriend. Wait, sala. Record kelang bon buchi record de lom hang tur phak meme po sala. Ando di ko yo, ando di ko. Kala ke bana nang chong thui nang ni mutin de. Vak lau di ko. Vak lau di ko yo. Ando di ko, ando di ko yo. Ando di ko. Eh ko. Vak lau di ko yo. Ando yo. Ando di ko. Nephan nang chong thui nang ni mutin kerang de. हे भगवान।